Аламай күн сыламынан. Ис әйген түгәғар, солысту сұхым нұр, ұтык тас керете, әңіне бейлі ақчығырдарғын, тас әйге көнігер, субуетырдан тағаран, күстік ара сүңінен, күлімнеті оңнетір түгенгер, үс күккін жөрелең, жылғағын көннеруен, төлкөғін тұпсарын, кес келген тәнітең. Сайына итәғалден сүдөйді білу, кехи күннегі олығыр сығырын, бұхарын берер терек көрілерді. Олыққы көрсір үгі сығырғаттары туырылға, үтімен әлбәқ кехеға көмілеспіт ұлақын өңілің, көні жайылақ өреғі, күн бүгінге дері туғалы тұрар жекті өреғі. Бұ ұхияңы жырықтанан өбіге жырығар әргейен, іскерелерін ее қойы іске жүхіен, уран үлелерінен ая тұта сырды сылжыр, далбар құтыттар сергеқ сәйіндерін істеғін. Курстарга келеминине атын истенер этим. Ол баланы биле огор дек биттен эбем биле жирк табып болон. Ол кырса ок баны истенер масананы туттара, нигин баны оттор боп болон кырса ок дигер эти. Көрбөп бир төбө бир килбип бин аны бардым оңорор эти. Онтон биле олок тутулун кыжык өйдө өтөгө максын. Испер ылыннагым олок бар туганна максын. Испиттен кыжык манык хевекке үнен такарын көрдүк. Бу исим өссө тупсан ер. Биле хамы ыракан шофтен биле көпс күнө шофон орор эбит хеп да. Мысынан биле онун манык ордан ийим болбак биле жерин кайдан манык деген өссө так себебит. Көпс күнө түк онна бит тетемнактик барар манык масына сиге Хепке урулларга ден на тоха бит дигенен ырхана бит аны төһөнүн ийиле холорунун тигер баллакына ол түгүн сигин ол күс күнү онуна ки астынар кына тигилден сөп абиттен холобара бидеңге өйдө билле холорун онна истен биле төбөгөр биле хана баллажи бу сананын кеге туппа дегенди ол санаган ылангын бу материалны локко кылангын бен тух олор бахы до тухара керек бестүлэг быхылаг булачы до тухара болгон таксар ди эти наха мигин на укүшкө тарый бута биле өйгөр ханагар баргын манна бу материалны локко киллерагын дени биле бир биреме калоктоктолох дигер болбут Дебер мысыны бе аны аңына расын Аллах мысыналары атлаханмын олып истеден бар бутым. Оны тугаден бебере бол бакка чугас бар жоммор барларыгыр тугуре деген хагала бутым. Бу таптал белейде. Бу мен тапталбын, бу истеден тахар бупынан тапталбын кенлерге үлестебін. Дебер бессебін бұл энергия қымсыры. Дем болот таксыр булла ди. Ага. Онна буллагана кихи итиндик эти кантан таксыр иди. Мен хулбара эбем истинер өйп булла ди. Онтон кими кара кимде тигер кихи хок, но тиген хагалаб. Жондор ми баллар ди. Бия каманы курска хаджар жондор онда ми баллар. Ол буллагана кандык бар кихи кайти жогур бар ди. Сайын этерете кандык бар жогур бар. Просто эн Ханан ис ханан хытырынан багарыргынан аны ол канисханы туттаганнан көй бете халдан таксан ерди. Аны булганы мега бу эбем эжиддере бир көтөрө бүт икке жидде хата майы дайы. Олор булганы үти оор оорунун оор таарылдырын ха билүлдөрү бит. Эбиске биреме оору да кайык булла деп бит. Японская оору кантан эрекелери бит булла. Олок бир Тепстен оро үчүгө оро ден тепстен размердак болуктак ти. Ол оннук кып кыра бып такай огоруларынын истенен тахар бут паннолары. Бээлери тугу көрөлөрүнөн отчолорго аты биле улхандык жөөгө диди кимде аны айыгыт диди ким аңар баттар эти болду хебиске эски бирен метер дүт да. Аны кенелер наха шөйдүк аты маннык өрө тутан ман атты огуруунан биле вышивкалан тахар буттары маны телевизор хабыты болон турар эти набияка жебидер хебиске өбүс билеметер телевизор тахамый биле
информацияны берер деген тохбете болды айтылыл. Оны же ол кыргызбай тугунан хабан турар этебит. Оны боллагана мен били телевизора уже хаппаппыт. Ламын били келер көлөнө гаден, ха? Бу келер көлөнө биллиндер бу эй генгитгер, эй дынкагытыр бу доктор хурулла жылдар ден. Маннык таланнар, маннык навыктар, жогурдар эй хурулла жылдар. Бу манна панноға қолыбыра бу аттар балдар ди. Ага. Онна извечная тема деп көрдік те. Круг жақтар әркеге түгәме тарылды бу қолыбыра. Айыл қатын, сақатын сирен бу титтер балдар, қатындар балдар. Хәбекке араха барда, онна бу күрелеһим деп көрдік. Бу манны бартын кине бу биринен әле бүппәтәгә арас тохтар балдар иде. Бу атын байбыт түгеннә хаме бар иткен хетте һәм рахаман һәлләре балдар иде. Аха. Хаман һәр балдар иде. Аның кас бер ди гылгә бар бит билекдә биттер. Аха, бу дая оңыр бит. Орто ите орто кыз баллага ди. Аха, әбәм хамы кыркыстар иде. Матроны. Аны бу интерһене батык җирәкән кына рухиддан оңыр бұттыры мен бұл рамалан қарттығына оңырамын, оны өсе беске маңна гравировачын айтуғынан құриямын, кәлер көліне көрі әрджаларын көрдік күні. Қолы бұра, бұл күрдік оңығық кей қалан қалыр әбітті ханығын әпті, кей бұл дөйдіға ұлжып ұлады бітті. Аға, кәлен барам барағын, бұл олыққа туғары әдіктіне қалыры қымарыр болақына, бұл күрдік оңығықтары, үйелек кына оңроқ бу кинлер бала оны ханабыттыра бите ду ханабытыктыра бите ду мен аны тутаналам мен холыбара олох наханада битте мен бу картыналан онна бу үйеттен үйага көлөнөттөн көлөнө бар деген ханалакпын мега жекерге метер 2 мандык бар 2 бире карагыз бу лохана онна бу интерехне эми оңроктор бу сумка болуп жыбыттыр аха оны эми токтабыттык арарым барын қолыбыра. Әме бұл жақтар әркейі ұғық кемеді. ұғық кеме, ол бұғыр бұл құтыды өйді өтуге табалар балылар. Онына бұл біле болы ғаджы бұт түгі. Бұл бұтақай бұттағар күрі оғыруларынан, еңір сабынан тегелді бітті. Бұл майың ұғыты, бұл әме майың ұғыты деді. Оны бұл әме тоқтан абрамление, кірғывай кіна абрамление ғорамбалын әме қартығына кінін. Үйеттен үйеға хаджыр кіні ғордым. Наумова Мария Николаевна, амма бастықы чықырыттан түріттәқ, кене баллағына, мен әбәм бір көтірі әбіт ұлғана жиі. Наумова Дария Николаевна, кене баллағына, мен әбәм әме үтін кесе жиі болып ұлады, әме ұлық деремнеға білдер естеннен. Ага, жонго тагас тигер. Үйөн дигендер бит. Урукку беремега кобага оба туактылар бит. Анын тынна калбыттар. Кобага туактаныр тынна калбыттар бит. Онна ол онкайдарын олук таңастылар бит. Кобага мени барган биспеттер бардын наа өргө жери бияка мандык доктор баалдар эти. Хоркандар баалдар эти. Кобак сүйүттүн оңолдут. Оны барта сырелди бит. Өр бағайы оны сып-сылас еті, оны өр бағайы хыджыр кына таңыстығылдар еді, дейкпен бағарауын. Мен әбәм балағына истенер еті, любой таңға тіктер еті, бәді наға маңы біте ме. Оны оғыр өттетігер еген наға маңық сығына хоқ, бұл әдейдерін күрді болбада қарақ әрәрі, іс санаата бағата наға лұқан еті, бұл инсулян барын кене маңық чаппарақтыры оңыр бұды. Бұл мен көлінеттің көлінеға барар кіне маңық ұры хаджамын. Бұл іспетігер бейеға бар, маңы кеге іс керетік тылыннағына, тапталғы ұғыттаннағына маңғыта барда тақсын хөптен. Ете Наумов балағына басты күчір күргі бұл ағалара. Бұл ағалара оңыр бұтуға қол бұйады. Бейді тұхағыта хоқ бұл мас тұхағылар көрі құт күргіттір.
Bu hebiske bir emek kraskala mı pıhla? Ol kraskatına hıncar min horiyen tıpakka hıncabın. Bu tugu negin borabulu kalları negin tıpatağım. Bu kol buya bol suksuguna yoğun yerde. Nuhumov Nikolay Isakovich'ten. Bastıkı çakırgalar bud. Onu dörütçübün bilgin kördete hıncabın. Ol onun kördöpüne üskülüğüne tığınca ağız yüzyıllahtın. Жондору ол бастыгы чыгырга өскен олор бу жондорду билин аттарын холларын биледжим ол эбемет түтүнөн кине агатын өттүтүн улук билбете бит аны төрүтчү билере туканадын иденди надо туканадын идир боллакка кии онтон биле өбүгөгөн биллекен аттарын да биллекен хантирене бит ол кос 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 эхем кесер дене бит Тогу кесер болбуты оны олын Исаак дене аттабыт Вот медик деди, оны вообще билбедедим баллагын, оны билем мен кандара билин ис үйрүлөкпүн. Ага. Эбен баллагына эти огроны тиспетанын кини маннык тоси хеттеринен жаркнан эди. Огор дагына биле тоси хеттеринен алар доктору ди, кинилер оны биле улаханнады батарери кини биле сөргүтө хатырете. Туу билерин көрөрүн бие катерирде хатан оңорорун Bu kören olur doğum diyor hocamın. Onun bilin ol master class o hocanı bıppın bilgin tuğu tutturdaklarını spokoyna oravın. Потому что тебе бер бар. А кандан да мастер класста вакамнера бем оңрукпун деп алабыра. Только багырык бинеренат. Ага, бу барты кине оңрукпут доктору. Аны бу маны тискене нигин ыстыгын ди. Аны даже тиин сола хана бар бар курдук. Ага, аны тестебек кына унун кутан бербек келир, кайыр бутик битин бартын да сыныян көрөн. Ага, чүйдү улахан үлелек жылыты. Аны үрер ага эте банды коңорон барын. Астыны келлаган аны аладжы буха деген. Хайдар настроенияты келлаганы, үрдеганы көттөгөнү обязательно ник ахалы көттүтүнөн эме таккан келилер болор эте. Миниге испай хытта тажак биллер кына аладжы бухаран күндүлүр эте. Тө би жекергенге халыбыра ис ус өттүтүнөн этинник бар онун оголор бутур ол баран иһерен төкөрөбүн манна кыргыттар бы деген бартын токко бартын сыстыгастар барта бар ден аа онун төһөнөн искерелере тапталлары октан иһер манка татаксы неге диханыбын тун бу жогурдар бар болуктара бем баллагына багаханам ден тун эми испин улатынаран доору улахан Таңыз кайын тақық бұн барауын, оны береме келі ғана таққан еге дейіні. Түк әлі, әрі дәбін. Бұ бұлағына олық қырарда тұйынша ағы 900 ағуын ғылдардағы. Бұ онлық, бұ бұлағына 900 ғылдардағы болу. Ол бұлағына тұйынша 930 дейін ғылдардағы ғылдағы болуын. Бұ бұлағына тұйынша 910 Алдарк. Алло. Доктор. Мен телевизор бут хетте она сылаха бар болбу да, ол он уже будет хабы бар эт. Мен 2 тынчага сыллакка келем барымын. Антон, ике тыгынча 10 жылга. Бу менне бие сайына уяны гаргыт курстар гаргыт Екатерина Ивановна Заболоцкая билген Яковлева. Кини мастерскую горбар нистенерге берим битимди. Алык жаныган турумун, тылланан турумун. Амыстан онны барымын истемит. Ол 5 жыл буга кини кынатынан нагарлоруну истемин төмүк менен онтон биле таңга сейин тиге үйрөнбүттим этер биз тиге бин вышып калыбын сакалы таңалай бартын хатыбын аттарыбын онтон олордон хамы сөбүлүр идем диен огуруу огуруну туттар бинере улак тух пары бартын умнан кахабин огуруу диен улак наха үчөгөй Аны турун баланы кихи кихиттен умнянар диен этеллер олок кыджик эбит. Мен баланы тон огуруну
или бүтән хекті бақа тутабын ғынан барын дөрін-дөрін сұруқтар бар, ең керен қаллық бұны мен тұқтотан кәуінде. Оны бұл ғаңыра жылыныне аны барға бірақ жүк бұт экспедицияға. Оны болана кехе-кехеттен ұмнен ара дейін, оны жәсек бүтім, арай көр бүтім, кепси тұрын көр бүтім, аны бар далбар қотуттары, атақтары тоқтаған олық күстық, ойудың күрдіқ, тоқтаған олық. Крыгывай бегутта, нахан крыгывай этер бес дахтар, огурулар дахтар. Оно карым барамын олог итилле албытым, туолам барамын, джебер кэлбитым олог хақсынгатыгар олору түспитым даганы. Тоқта огурулан кирим барбытым. Антам бу маннык огуру көрдөхө усту курдугынан баран. Бу икки недели им курдугынан бепті бұғыла қол күтік. Ол бұғығыр үттін бәмілевін лелейбін аспын астығын бұлауыд. Дженеріммен тұғыра гынауын ен ол бұғығыр бұл маның бітен қалылы. Тәйтіннік ұғыру. Кәдің көріңді, кәдің көрдеріңді бағылысты. Әйін. Дәй мүнік. Бұл маның дә. Хылас бәға чөй бәға тұн ұғыруыны. Қандық бағарыр қағы чөй? Аға. Оны қандық бағарыр ұмықтаңа болуын, тоқ болуын, бұл қағы чек болуын, сон болуын. Бұл маның сақаты тұққа хәпі біттен. Бұл жене болуын, бұл тұға монгольскай, онша хыллаға та монголия бар, хаджымына тұлаған барымын, күтчан қал бұда, тұр бұда. Хәлетчіге, түй хәлетчіге хәжіндік. Онтан тұр бұда, онтан, қадар елейін бар баққа хаджы бұда, онтан ол аны бар маңы қотуттарын атаған кергелін көрім барымын, маны кәлеммен өттінламын, оңырын кәхім барымын. Сақатайын қалла олық, қанындағаны Монголия хыта да хоқ болла. Сақатайын, оны кәтергеген жүй депті әрекесі жіндік өттін үлелерін құрық көсіп. Анабыр кіргіттара жалып кітан. Онтан оны бұл жәнерін кейі қолы бұра боланы оңыруққа дедіққа оңыруыр әлбек болады. Бұл өсі бір ханға проект үліға кейірін әрер дек. Оны ес тұғынан қолы бұра әтер болық бұна тұға үддәк абылыңнақ. Бұл естен бұта сәрек өстейті бол бұтаға бұт. Қолы бұра мен естен өлірімін тұқтағаны толқойым табылылар ағай. Онтың бір ұлыған естеннен жөгім әтірінен жақтар кеге ейінен бәйтін ұлығын көнірірден, карматын. Жоның ең кенін бардың ұлық торытын әтір ғыдылы көнірін кәбі әріғі. Туғыра ұлыған мағылылыру еңінде бі күрдік. Ол ұны күсті әғабет. Аны туран қолы бұра бұл сұруқтарым, қоғанырым кейеқа өлелейлерін білебін болады. Бұл ес, бұл маңы қоңғылы бұл құруға бұл сарғыланып бітін күрдік. Барды маңық тегілін. Бұл энергия біт. Үдде күсті әқ энергия. Ейі, көйу, қарысқал. Олық бұл барда кейі естен олырдығаны барды маңық тегілін бірін. Кейі әтігер кәтелілер таңас болығына қарысқал. Оғылыр көр, қарысқал дейін күрді болан қалар біт. Отауынна бұлыр жонныр болағына естенмет, еген хатан естенмет жақталарын өтіліктен естеннен енділерден. Ол естенметін денеме бәді тұспа тұқ болар біті. Кәлі болар бітті. Итағас, итағас тәң болар біт. Оны қолы бұра мен ұрыққұты бұл естені олық өйдәбәт әбіпіне. Мен маңна кәлім барымын ол чүрдің жағас бар бейді естенер бол бұдым. Жи ахубайдағы өтіліктегі естеннен әдім. Тімеғі дағаны хатан текпет мара жақтар әдім сөп. Оны бәйбін бұлан ол еске ұсқа хатан олық жүгі хабыдақ маңын жақтар күрдік. Қананар әдім де, маңы кейі қадар қанды кәрекеті қойып бінен, маңы кейі істеметтен өйді білі әдім, онылық төттүрі үйдігі жіп өтәбіп бінде. Ану сатабылақ, сағыл-сағылақ дейін түмәніға пәтіқтір болады. Ану бұл ісінің жақтыр кейі, оны күс оғы күрі әрдіғаттен істемет қолы бұры кіргіттірі білебін. Тоқты мұндырдыры бұғы, өйдірі бұғы, үдді қардеттен білі тобылын олықтыры ойынен табылылары біт. Оны жікті бұға үйді біліғақ, көрюіліғақ болалары біт. Антон мен ол Екатерина Бауынаға үлелі кәлім барымын, өріні кәлім барымын, еске, ұғысқа, ұғыйылы кәлім барын. Қараған мағылы бұтыттан наға соқ бүтім. Қолы бұра ұрыт мағығынларға керім барын, келіпесейін қалапысыйын ай тұрар, өңнерінің әрімінік, күхіл қара әрәден өңінің көрір болақ бұна. Ары бейді, жауына ол чүгей, бұ чүгей,
кейханан даганы тугуда хатанталанылар таңга окурдук жену болар бу куллар этим ди сыга калтатылар айтым андан бир дарай оюлла истеннен болан барымын өмү жүйүнү хатан көрөр болан барымын мага хыңы кирим барын ашык бүтүмди кайда кара карак буттан мен ник тухара тухчек кохбей тухара пеленка сорулунун туспек курдук этеди ары көрөм барымын ашык бүтүмди оолук атын өмү жүйүнү хүдей мен ник атын бу тухчара сүңнөр ин көрөр болбут этим ону буллана бу колубура кандаганы бу барсарын барсыбатын ин өйдөбөт боллакпыны бээбер барсарды барсыбатты инде упсен хүдалуканулары болбута онун атты билеген урукум курдук магыгынарга кирен кастыңы сай сармахайдамаппын бирин алак сахатанга биле саха сахатыгар чоко чокутугар деп курдук таңаскы месыгынан онутту бу ис устен хүдалукан кырыскал онна кыргыттар эдер бай кыргыттар инистеннелерин көрдөкпүнэ Урку бем истемедах огаспын ханыбынди. Онна бу уяңы келемрен самай-самай улахан кыйымди. Бир эсе ием тыннагар. Бир сайын таксан иебинен иккен олорун эремит. Сакалы сахымат покрывалыңар бупт соркан. Аны иемеп бите. Мен үем тухары маннык сахымат сорканнаныкпын, сабыланыкпын. Хабагар эрдим ката үебер. Онтукам багасанам толла ден үрүй көтүбө атып болбутан кини үрбөтүттөн бемеми үрөммин токтаганы саха теңе уксананамын онна ол үрүмөтүн билиң аңдылы бар бул наа чүгөй сырдык багай ийлек сып сырдык жикти багай нуксайын бу иснең үмөгө белек болан келбитеди макта иснең үмөгө белек болан келен ийгинен уугунан улугун кулун көннөрү Оннагор охоллору мохоллору туаратын сүптөгүн тугунан мындыр өйдөбүлөргө келбит сайынатынан духовноскинин курсаннары бир сирге туран калбакка пейлергер саңаттан саңа жогурдары көрдөнөн арыян салгы сайыннара аяннан ер артыктара агас болгон ген барга бага санаанан бери битин түмүктүбүт туску